Tala Fou i nei hoi vaenga o Tala Fou, mai le si whonga le mua I Wellington. O le tala mua, ua whailo mai le whalapo tonga o le saunga le mui Sami mawai o New Zealand, le Water Safety New Zealand, fōlinga mai o le tausanga le nei luafe luas fulma le wha, o le au pito mau lalo aila o whai o tangata e maadi liu I whaale lave le Sami a toa mawai, talu mai le tausanga I luafe se fulma le valu. Veitai o loo whautua ina mālosi mai le nei whaalapo tonga le mamaro le tino, ina ia whaai te Sami a toa I mawai, I mai se lava le vai taimil nei I le amatari ai o le tau mawhana whana. Whaadia mai le Water Safety New Zealand, o mai I le taimil nei o le tausanga, ua ono se fultasi I la whainga o tangata ua wha mawina, ua maliliu ona o le malemo I le tonu o New Zealand. O le nei a whainga e tusa se fulfitu ua pau pe ua la ititi ai, pe a whatusa I la whainga sa iai le tausanga te lua I lua fe lua se fultolu, ai e lua se fululua ua mao lalo ai, nai lo le a whainga sa iai, I le fua evalesi o le se fulu tausanga ua tua na ia tu nei. Ta ua mai le whaulu lunga o le nei whaalapo tonga o Daniel Sherrard, a tonu o se tūlanga I le tau na whaafia I nai le pau I lalo o lea fuainu mera. Peitai, na ia whaalia, e le tau mateina le ono whaapopoina o lea whainga le nei, a o le I uma le tausanga. Na ia ta ua wātangia I le pau I lalo o le nei numera, ia a fianga o porkalame whaale awa onga, ma whaasara launga whaala wai tele, o lo whaautua I nai le tunu I tūlanga I le tau na whaautangia, I le taimi e tā ele ai le Sami whaapea mawai tāwhe atoa mawai tū loto. O whaamaunga le Water Safety New Zealand ua manino mai ai, o le tūpāua li e mafuli ai I a tangata e whano le soifua o no whalawelawe te tūpu I le Sami, whaapea ai vai tāwhe mawai tū loto o New Zealand. E tūsa o le valus furulima pasene o tangata umai marele mo o li. Ua whola le taitai o le partia le Labour Chris Hipkins, a whai e toi tūle mai I lātou I le taitainga o le malo I le luafe luas furuono, o le ato e whaawau I le Paul Kalame e whaasa ina I le ulaura sikaleti do tonu o New Zealand, lea e whaingoina o le smoke-free Aotearoa. Ai le ngata I lea o le a wha umafo I te whainga malo fo le Labour, I le ngāruenga o le whale maitele o Dunedin, mai o le a le a vea New Zealand ma sui awai o le whea ngainga, lea e whaingoina o le Ockers, lea e au fiai Australia, le United States o Amerika whapea ma Peretania tele. O nisi o mata upu au tū sa ta ua Chris Hipkins, I lana saunoanga au tū e tāpuni ai alo ia le whonutanga whaade tausanga a le Labour, lea sa usui ai Christchurch I le whaiunga le vai aso. Ta ua foi Hipkins e le tau I le Labour o na whaia ni suinga, ina ia toi tūla I mai ai le taitainga o le malo I le pālo te so I nei. O le whontanga mua lea a le partia le Labour, ta lua na pau le lātou whainga malo I le pālo te tele te luai, mai sa wha mawhainai le taitai, e mana o mia le vesota I le lei o le parti ma tangata uma, ina ia mauti noa e manino ma malamalama le lei, I mata upu e a fiai. Ua whailo mai le whaletupe o le ANC, e umane le tausanga le nei, ua whaau popo le isi luas fulfitu wafe o tangata le aini ngā ruenga I te tonu o New Zealand. Na ta ua mai le li ofisa si nia taulu te mau ai ngā le ANC o Miles Workman, o le kuatalo na tolu o le tausanga le nei, na tu lai mai ai se pau e se furuma le lua afe, I la whainga o tangata whai ngā ruenga I te tonu o le tunu. Mai rene ia whainga e ono o atu I le lua se furuma le fitu afe I le whai unga o le masina le nei o te sema. O le fua whaasolo o tangata I le aini ngā ruenga, na si itia le whaate si ma le valu pasene I a se tema. Mai na whaalia mai e Miles Workman, o le whainga le nei, e ono o atu I le lima te si ma le tasi pasene I le kuata e se so mai ai. Na ia ta ua fo isa si tia la whainga o tangata ua ausia I le matua e te tau wai o na whainga aruenga. Ma mauti noa o le a wha au pea o na le aini ngā ruenga le to tele o tangata
i le amtanga o le tausanga a sau a o le yo ina tu tia la fa ingo tangata e vaea ma le aini ngā ruenga i le vaeruanga o le tausanga lua afe lua sefulu ma le lima. O le valo anga mai le fale tupe fa leo po le Reserve Bank e o i le 5.2% le maua lunga o le afa ingo tangata i le aini ngā ruenga ai o le fua fa de tau o le ANC e o i le 5.5% ia la lea o fa inga na ta o fo i le neitulanga e atangi ai i le tele o ainga o le tunu o le awhia ngai nei ma whaafita hauli i le vai taimi o aso malo lo ma aso fia o le kirisimasi on o ia whaale tonu. I whaalawe tutupu le whae ungo le vai aso e to tasi le tangata na maliu i se whaalawe tau ta wale i au ki lani saute i le tai ao le san nafi whaalia mai e leo o le whaalawe nei sa tupu i le wale ingo o le Hyperion Drive i le Randwick Park mai na manu ai fo i Malaysia tangata e to atasi. I le ai o porirua o lo iai se tūlanga ti ngā ina ia se li na mauatu ua manu ai le tono se whale i le awalengo o le ko Tuku Street i le pitonu o Alston i le waweao le sa. Whairo mai e le li le leo sa tini sinia o Peter Middlemas sa awinatu le nei tangata i le whale mai mo tongo fitinga mai watao fia i nei se tūlanga ti ngā ina na wha mawhaina mai e le li le leo o lea whaale walawe na tupu i le vāoni tangata e iloa le leie le tasi i a leisi ma e le eise mea e ono whaapopole nai le lautele le tunu e alalai i lea vaenga o porirua. I le Aio Nelson e toa se fulu lua la whai tangata na tau fia i le leo ma whaia i aini mōrianga mai se whaatasinga ani kengi sa whaia i le whai unga le vai aso. Mai a i lato umanei na tau fia le leo e nā o le tōtasi na maua o ia ohuina ia se ofua iai le pine ia po se toninga se kengi e awai o ia o le tūlanga e pe ona sila fia ua whaasa i le swing o le tūla whono mō kengi lea na whaatoa tasi nei le mai aso tarua na wha mamalu e le ngata i tangata nei na tāo fia ai tolu la wha iuni tāwale na tāo fia ai wha malosi e leo ona oni mata opu soli tu la fono ya afia ai sili atu i le lua afe valu se lau le a whaio ave ta vale sa mana umia le whaio ni o la tau suenga o le manawa mo le ava malosi. Na afe i au ki lanian na fise wa lelo le New Zealand a o iai isa na malanga whaatulanga ina mai Wellington a nga i atu i Sydney i Ausitalia. Whailo mai el company o le mafuanga o le fuafuanga ona o se whaale tonu na iai se tasi o hawhi o le waalele. Ta ua le lipule o whai ngā malanga le New Zealand o UPS. O le malanga le neinu me la lua whaiva mai i Wellington i Sydney sa whea ngai ma le nei whaafi tauli ai whaato atasi le tu la talua na tu ua le laumua ma whaiai ma le whaai unga e awheane i Aukilani. Sa tu lau ele saunga le mu i Aukilani le waalele pe tu sa o le lua se fulu minute te ai le 5 i le fiafi o le san nafi. Ta ua mai o le awhaia se suenga i le mafuanga o le nei whaale tonu. Ai o le pasese na fia ua whaia nisi fuafuanga mo le wha wawina o le lato whai ngā malanga i Ausitalia. E lua masina le umi o le atapuni ai le telenu me le tasi le vao turangi ma waiuru e au fia ai ma le Dursted Road e amata i le o ngā de tonu o Januari o le tausanga Fou. Whailo mai e le lipule o ngā luenga al whalavo tonga le waka kotahi o Roger Brady. Ua whaia nei fuafuanga ina ia mawhaiai o na whaatino ngā luenga mo le sanga whaale leo le nei vaenga o le tele nu me le tasi ona o tūlanga whaale tonu ma le leanga o loo iai le teimi nei. Na ia ta ua mafua o na whaatino ia ngā luenga i le teimi o le vevela o le tau ma whanawhana ona e mo o mia le vevela ma le ma whanawhana o aso pe o ili se full tolu degrees mo le tā ina ia wawai ono malo ma mausali mo le whewa ingo ta vale. E pei ona sila fia o le vaenga o le awala le nei a moise ai le Dursted Road e malulu tele ma malosi ai le kiona mo le puao i le taimi o le tau malulu ma e le mwhaiai ona sao fia ia i tu a ingo ngā luenga.
o wawe na tu ina mai nei fa se longa ina ia sila fia ile te nu fe malanga ai ile vai taimi o aso malo lo le a fai nei ina fai fu ia i por kalame mo fe malanga inga i lunga o wale tele ile motu i matu. O valo ia mai lo viso le tau le vevelo nisi vaengo New Zealand le vai aso mua le nei o le tau mawhana ta ua fa pe iai ia pitunu o le ao atu i le 12 degrees le fuo le vevelo le ea i le vai aso le nei ua amataina. Fa ilo mai ai le Leo Chris Bandolini o le ofisa o suenga o le suavai ma le siu manga po le niua o i tu malo manu i le talafatai sa e New Zealand o le ao pito i vevela i le nei vai aso. Le so e o atu i le luas fulu ma o na 2 degrees le maulunga o le ayai ia le mawhanawhana ai pe o le so lua atai ao fa pe ai le so lulu male stofi le o lo manatu e o atu ai i le 12 degrees pe sili atu fo i le fuo le vevela o le ea o le ayai i vaenga e au hi ai le Hawke's Bay fa pe le tu malo Canterbury Marlborough ma vaenga tu le tonu o le tu malo o Otago ai o la fa pe fo i una mawhanawhana ma vevela le tau i isi vaenga iai le Waikato fa pe au Kilani ma le fa solo atu i Northland fa ilo mai fo i le ofisa le niwa e ono so o matimunga mamafa pe a tu na ia so vevela e pe ona balo i mai mo le nei vai aso mumua o le tau mawhanawhana. Lipo tia mai le whae ngona vai aso le mani waio le li o Peter Kay o le tua a leo le tamai tai o Nikki Kay le sa avea mo pule le tu malo au Kilani tu tonu mai o se suisi nia o le pati a le National e pe ona silafia le stona i ona tua le na mali waile nei tamai tai le ngase o le kanesa ai o le sforeile na tenei fa iro mai ai ia le mali wai fo i o lona tama le li lo ia o Peter Kay na ta oe se li poti le wale sfa se lau New Zealand o Peter Kay na umi fo i se taimi o whea ngai o ia mamai o le tino se ia oi nei ina maliu. I ta alonga, i la kapi fitu whaare wao malo na whaia ina uma au wali wha pe hai ma le au tama i ta ia New Zealand i le vai mo mua le taun sanga la kapi te ito fitu o le lololangi i tupai i le whae unga le vai aso. O le Black Ferns o tama i ta ina whaia ina ia Australia i le la suenga fusi i le final i Dubai. Ai o le awali na whaia ina ia Argentina i le ta'alonga na sue ai le tūlanga tolu ma le wha. O le aua fiti na manu malo i le final o le tupa o li le na sue fusi ma le aua se pania ma manu malo ai se furuiva i le 5. I ta'alonga soka o lo wha awau peo na manu malo i le i whaia ina le au soka au Kilani le AFC Black Knights mai ua tūlai mai ai le numela mua i le whaasalonga o au le ta'amisanga o le A-League e pei ona iai le teimin nei. O le latu ta'alonga nafi ma le aua Newcastle Jets na o stasi leo au malo si o le ta'amisanga na manu malo ai au Kilani i aie lua i le ai. Le astona i asau nei e toe ta'alo ai i au Kilani ma weni tone mai o le ta'alonga e whaia i au Kilani to te le umanatu o se ta'alonga nei e te tau na mataina o le ta'amisanga ona o umanei e New Zealand o lo tūlanga mua ma le lua i le ta'amisanga le nei o soka a Australia. I kirikiti whaalawao malo na wha umanafi lo na whao aso le ta'alonga whaitawina mua i le wao New Zealand ma Engelani lea na whaia i le malai kalai estete se lau ma le wha ai o New Zealand i lana tānga i lua sa tuli e Engelani ina ia malo ai mai na maua le lei ia ai ua tasi e nei lale malo Engelani ta'alonga whaitawina tolu a o iai i lātou i New Zealand nei. O le ta'alonga i lua, e whaia lei le lau mua i Wellington e amata i les Foreile ai o lona tolu ta'alonga e whaia i le ai o Hamilton. E ia le whaia wale nao, Tala Fou.